Paggamit ng Rapid Antigen Test Kits sa close contacts kan COVID-19 positive patients, epektibong paagi subuot sa monitoring kan banwaan ng Daet Camarines Norte. Uya ang report. Pigbibistungon yan kan gobyerno lokal kan banwaan ng Daet Camarines Norte ang importansya kan paggamit ng Rapid Antigen Test para sa mas marikas na monitoring kan close contacts dalan nga ning dai na makaulakit pa ang helang na COVID-19. Sigun ki Santiago Melia Jr., pamayo kan Emergency Operations Center Planning Section. Tanganing maibitaran ang urog na pagdakulpa kan COVID-19 cases, siring ka nangyari sa Metro Manila. Nagtagama ng 2.4 million pesos na pondo ang LGU para sa nasambitan ng test kits. So yun ang ginawa nating batayan para makapag-reprogram tayo out of 5% ng 1 million at out of the surplus ng ating general fund nakapag-allocate tayo na bali ng 2.4 for the Rapid Antigen Test Kit na gagamitin natin sa mass testing. Sa ibong man kan padagos na pagdakol kan COVID-19 cases sa banwaan, nahihiling nindang sarong magayon na indikasyon kan matrayumpong pagdeterminar subuot kan grupo sa epidemiological link kan virus ang pagbali sa EOC sa resulta kan rapid antigen test sa saindang COVID tally. Talagang hindi natin napapa-swab lahat ng close contact. So ang ginagawa namin, yung rapid antigen test ang ginagamit namin for them to be confirmed na sila ay merong infection sa COVID. Katukod kay ni nangangapudan man giraray ang LGU sa publiko na makipagtabangan sa gobyerno tanganing mabawasan na ang naitatalang kaso ng COVID-19 sa saindang banwaan. Ini si Charmer Hilas, Balitang Bicolandia.